constituency ki mihut ama oina leiriba MLA case loken singbu social media ki khuthangda MEEOI KHRA Paobitek high school ki matangda MLA bu Mingchat Thinaba Hotnarakpabu Paobitek high school management committee SMC ki CONVENOR THONGKHONGMAYUM SANATOMBA Yaningdaba Phongdorakli Paobitek mamang lekai de laiba community hall da pangthokpa paugi mifam amada mahakna hai Paobitek high school bu semgat sagatnaba haukiba kumjali singani kunmathoi kunithoi dege hauduna thadaraklaba phal amabu haujik Lising ani kun mga phawbada thika pamba sing yet aduna laibadagi thabak oina pangthokpa ngamdana lakli sayet na ba lairiba pumnamang asi kokna ba school phagat hansi mission ki chairman chu oidiba MLA Sri KS LOKEN singna Paobitek high school management committee SMC na athubada semgat pa hongna ba wakat lubadagi MLA na sayet na ba lairiba lising ani kun ma thoi kunithoi gi fan nasina school asiba athubada semgat pa yaroi dawbana miyam gi phansu oidiba local area development Fandagi OINA semnaba education department ki ayaba lauduna thabak OINA pangthoknaba hotnarakpada work order mingda thika pamba singna matam thindanaba hotnarakpa amadi miyam gi mihut OINA leiriba MLA amabu lana uhanba si yumpham yaudabani school asibu MLA fandagi semgatnabage loinana mamangda amukta toramdaba thabak kaya ama MLA na torakpada miyam punna saugatminaduna yamna santi leibe assembly constituency ama ohensi haina mahakna makhataki Saya naba dispute LEIRIBA punama asi kok naba kendra asigi OINA school phagalansi mission gi chairman su oiriba honorable MLA Sri KS LOKEN SINGHada Paobitek high school management committee na athubada semgat pa haunanaba wakat lubadagi honorable MLA na saya naba LEIRIBA 2022 gi 21-22 gi phal asina school asibu athubada semgat sagatpa jadabana maram oiduna miyam gi phal su oiriba local area development fandagi thabak oina pangthoknaba hotnarakpada work order gi mingda thika pamba singna matam thindhanaba hotnarakpa amadi miyam gi mihut oiriba MLA bu Lana uhanaba chatharakpa thawong asi jumpham jawdabani mamangi XMLE gi matamda thika tawbasingna wana siling harga iseblarna phalo tawba loiba numit nini humni subada uphun thokpa asina singba mayam asidagi thabak suramlaga phal lawthokraga Wathok oikiba laikhrabani amadi